Asak hkrung ai mungga jawm hkam la na matu, mungga ga baw langai mi lata sa wa nngai. Mungdan hpe, nanhte a mungdan hpe nga mu nga mai shangun na, nga, English hku gaw nga mu nga mai shangun na nga gaw n tsun ai. Tsi shamai ya na ngu na i, heal the land ngu na tsun ai re. Rai timung gaw, translation gaw nga mu nga mai shangun na ngu na tsun da ai. Ya ndai mungga ngai akyu hpyi rai na mungga hkyen wa shaloi hpa baw dum wa a ta nga yang, ndai mungdan mungkan gaw machyi kaba hkrum taw nga. Anhte chye na gaw shinggyim masha hkum n pyaw ai, machyi hkrum ai, ngu daram sha chye na. Rai timung, kaja bai yu dat ai shaloi, ndai mungkan gaw machyi kaba hkrum taw ai. Lani sen naw ja sa ai. Machyi kaba hkrum taw ai. Ya, hkyak hkyak rai na e, sawn dat ai shaloi, htaw sumtsan de n yu ra ai. Anhte sara kaba yan, du hte myit ngai jahkring mi i, jahta shaloi, man gaw gara hku rai sata, anhte kanu mungdan kaw e gara hku rai taw nga a hka nga, n mai sai. Man gaw gaw nta ting n nga mat wa sai. Ya, nang ane sara kaba yan nu wa ni nta grai hkrit grai re, ngai dai kuma wa yup sai. I, atsawm sha rai na dai kaw e, zuphpawng ten hta e, hpung shawa hpawng, kasa hpawng, KBC a hpawng ten hta wa du yup sai, Chyum laika mung wa du sharin ai, dai shaloi wa yup ai, grai hkrit grai nta ne, n nga sa gaw. Nta kaba ngu na shung n nga masai na, dai wa man maw sha naw ngu ai. Lashu, shara shagu i, mungdan ting ai, dai hku rai na byin, jahten sharun ai, gasat gala hkat ai lam, dik hkra rai sai. Ya hpyen yen kaw na he sa wa ai ngu na sara kaba tsun nga ai. Laning mi pyi rai wa sai, da nang, Yangon kaw e hkyen sa yen taw, dai kaw na nang de du sa. Dai gaw anhte kanu mungdan kaw, dai hku byin ai. Ya mungkan kaw yu dat ai shaloi gaw, Russia gaw Ukraine hpe i majan baw rai na ai, shanhte gade si sai da nga Russia hpyen da ni, 10,000 daram si masai, wan mi daram si masai. Anhte kanu mungdan kaw si shaloi, anhte myu zaw hpyen la ni, shanglawt hpyen la yang ga lai i, 2,300 si da, salum kaw e nan hpa baw nga da, machyi ai lu, i machyi ma ai, machyi ai. Russia hpyen la ni gade la aw? Wan mi si ai. Ya, Ukraine kaw si ai. Ukraine mung, 7,000 i, n yawng masha, mung masha na grai si sai. Gara hku ngu na, shadawn dat ai shaloi, anhte myu wunpawng sha ni gaw wan mi ting n du ai. Yawng si sai ga re. Russia ni, n shayawng rai timung, pyaw poi she shadu sa mai mai yu yang, masha si hpe, mau nan de i. Dai sha n-ga, sinpraw ga-ang kaw yu dat ai shaloi gaw, Israel ni hpe kadai ni htim taw nga ai? Hezbollah nga ni htim taw ai. Hamas ngu ai terrorist group ni htim taw nga ai. Rai na e, Houthi ni i Yemen kaw na ni htim taw nga ai. Mungkan ntsa kaw nga dik ai, hpa baw rai ta nga yang she, ISIS nga ni terrorist group ni htim taw ai, Al-Qaeda ni htim taw nga ai, gasat taw nga ai. Ya dai ni hpe e bau taw, bau da gaw kadai ni ta? Iran. Dai majaw Iran, dai ni hpe gasat ai nga jang Iran toi laja wa, rai na gaw nuclear laknak jagrung galaw da ai. Ya enrichment i, dai kaw e nuclear laknak lu shapraw nna, du na matu gaw 3.5 nga kun hta i, percent e, tai sha ra sai, 100 kaw na le, hpring wa sai. Shaloi dai ngut ai hte ndai bat langai lahkawng, shata langai lahkawng hte gaw, dai hpe e hpring sai nga hte gaw, dai uranium i enrichment dai lu hte gaw, nuclear bomb yawm dik gaw 10 ram i galaw sa na re. Dai galaw ngut ai hte gaw, hpa galaw da na, Israel mungdan hpe ndai mungkan kaw na shamyit kau na, ngu ai re. Shaloi gaw, rai taw sai. Dai jang gaw, Israel ni mung, shanhte hpe nuclear bomb n mai lu shangun ai, rai sa gaw. Shaloi htim na sa gap sai. Yawng dang sai. Lamu gang hkau ma ya Israel ni yawng i Iran mungdan hpe up da sai. Rai timung, hpa baw rai ta nga sai, shanhte nuclear jat bung galaw taw gaw, dai ga kata de, pe 253 ram sung ai kaw she, galaw tawn da rai jang, dai hpe gara hku n mai gap jahten, yak taw sa gaw. Rai majaw gaw, ya American gaw, dai hpe lu jahten ai bawm gaw American hta lu da. Pe 200-300 ram i, de e, jinghkyen bang wa na kapaw kau lu gaw, shanhte sha lu ai. Shaloi dai wa, dai ni gaw, dai Iran ni hpe e jinghku galaw gaw, Russia, mawa, ndai ni hpa baw galaw da nga yang, dai anhte jinghku hpe shinghkra hkra jang gaw, anhte mung yaw na, nuclear lang na kaba lu da gaw, Russia i, law di htum, nambat lahkawng American, masum mawa i, mungkan gaw dai zawn rai taw nga ni, ya gaw nuclear hte hkinjawng ai de du wa sai. Jahtum ninghtoi du wa makam e re. Anhte gara de hprawng na rai. Ya gaw, Hiroshima kaw kalang bawm jahkrat dat ai hte i, nuclear bawm ngai sha jahkrat yang, sen 3 ram n yawng. Ya gaw dai hta e, htam gade grau kaba ta nga, 75, 750 ram ram htam kaba hpe galaw tawn da. Langai mi hkrat dat ai gaw, dai bawm i, nuclear bawm langai mi hkrat dat jang mung, Israel mungdan gaw kachyi sha rai n yawng, rai sai. Anhte Myen mung mung langai jahkrat dat ai n yawng, mungkan gaw n mai masai. Dai majaw galoi rai na kun, anhte pyaw pyaw nga nga, Tokyo kaw e, gaiyak ai zawn nga tsun ai i, anhte kanu mungdan kaw pyaw pyaw nga man re kaw na bai sa shaloi gaw, Japan pyi nga jang grai hkrit chyum ai, nang gaw du hte gaw, man hte ne hpa baw da aw, nanhte makai bu nga na ai. Buga kaw gaw, anhte hpung woi ni mung, yup mu teng si, gadi yup mayu yup taw, kam ai hku, nang gaw mai, mai sai, mai sa shut sai di myit na re. Ndai gaw, htaw shinggan kaw na kanu mungdan kaw myit dat jang jaw, Japan kaw hkye pyaw nga, nang gaw lusha ni, sha Facebook hkan majaw tam, pyaw lung pyaw lang sum, hpa gaw ye sum la mi rai, hkye pyaw hkrai rai na galaw tai. N tsawm ai hpe mung, ting la na hkaw ai, shatsawm la tang, Japan kaw du jang hkrai tsawm ma gaw she rai hka. Re ai, pyaw taw nga ai. Rai timung, anhte kaja nan hkam sha nang kata kaw nan n pyaw ai. Yu ni she pyaw taw ai. Ndai, ndai, jawng sa lu nga ai gaw, hka jawng na hka mung tam ra, kanu mungdan de mung karum ra, tinang hkoi sa jawng hkraw mung, bai tam wa ra, i pyaw, n loi ai. Dai kaw grai yak ai ngu shi ai, n re ai da. Hpa majaw i, n re nga ta, dai hta grau yak dik htum ai gaw, Madu Yesu Hkristu bai du yu wa na, jahtum ninghtoi gaw, dik hkra nang jam jau na, ya ndai gaw, hkrai naw pyaw ai. Taw dai hku nga jang gaw, anhte nang gaw ga san san na nga. Ya nang gaw e, ga san san na nga. Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe, shi masha re ngu na, chosen people ngu na lata la ai hta e. Ngai gaw nanhte a Karai Kasang, nanhte gaw nye a amyu, ngai lata la amyu nga na rai timung, dai ni hpe wa hpa baw galaw rai, sat htaru ai rai, hpa majaw sat htaru rai, manawn masham ai majaw, Karai Kasang gaw shi amyu hpe shaman ya sa, Karai Kasang a ga madat jang shaman na lam, shaman ya sai nga jang gaw, lu su wa sai le, hpa mung lu ma, shaloi gaw gumlau nat gaw manawn sai, gumlau nat hpang hkam. Dan jaw ya anhte gara kaw mu ta nga, Holocaust nga nanhte tu na re. Holocaust ngu gaw, htaw, Hitler gaw, Yuda, Ju masha ni hpe sat sharu ai, 1 crore ting hpe sat sharu kau ndai ni. Dai re ai. Chye shawng e, moi, Esta e, labau kaw Chyum laika kaw na, labau kaw Esta mung, Yuda masha yawng hte hpe e, sat shagrawng kau na ngu kaw na hkye la, du hpu re. Dai hku hkye la jang, ya tut nawng, ya du hkra mung, Israel hpe shamyit kau mi ai. Jam jau hkrai jaw mi ai. Hpa majaw rai taw? N mau e. Israel mungdan hpe ndai mungkan kaw, sumla i mungkan map kaw lai, n nga hkrum mi ai. Yawng shaprai kau mi. Arab mungkan wan 300 ram re dai i, Arab mungkan ting kaw hpa baw galaw da nga ai. Dai ka-ang kaw kachyi sha re i, yuhkyi zawn na ajang pak re, Israela masha kachyi sha re hte jawm sat ai. Tim dang ai. Ya du hkra, yawng sat shamyit kau sai ngu timung bai rawt wa. Karai Kasang a ga madat ai shaloi gaw, ndai zawn ni ting n-gup tut ai. Rai timung, Karai Kasang hte hka sai, Karai Kasang hpe n hkap la ai, Karai Kasang ga n madat ai, Karai Kasang hte tsan gang mat sai nga jang gaw, mung shinggan de na i gumlau na ni hpe rawt jahkun na sharin shaga ai, n dang hkam ai. Anhte amyu sha ni hpe mung, dai hku re kun, anhte myit la mung tu re. Dai majaw, Chyum laika kaw na anhte jawm hkam na ga, dai ni gaw, anhte shanglawt hpyi mung grai na sai, gade mung hpyi sai, 60 ning jan e, ya gaw, 1961 ning kaw na re jang, gade ning ring hpe anhte tawt la saga la e, yawng hpring sha, maths ni mungda yu ni rai sai majaw, daram na mat sai, rai timung, n du hkraw ai, mau nan re. Anhte ya mi tsun ai, anhte shanglawt ni, katsa hkawng hkrat sum ai ta nga sai, mi pru she pya nga e hkam sha, salum e htap lap hkra hkam sha, kanang kanu chye chye, hpa majaw re, Karai Kasang gaw mahtai langai sha jaw ai re. Mungdan hpe na, nanhte a mungdan hpe nga mu nga mai shangun na, ngu gaw, mungkan mungdan gaw machyi kaba hkrum taw nga ai. Ya ndai mungkan mungdan machyi kaba hkrum taw nga hpe shamai ya na gaw Karai Kasang chyu sha re, ngu lachyum rawng ai. Dai majaw ndai kaw e, anhte jawm yu shaloi, ya dai ni lata da chyum ga gaw, ndai hkung ga, nau na jang wa jahkring la myit taw. Lahkawng, Hkawhkam Labau laika daw ba 7 kaji 14 gaw rau jawm hti ga, mi ma hti sai. Nye a mying nsang gang ai nye a amyu gaw, myit nem hpyi nna, nye a myi man tau let, tinang a n hkru ai lam hpe kau da ma yang, ngai gaw sumsing lamu de nna madat mara ya let, shanhte a yubak raw dat kau ai hte, shanhte a mungdan hpe nga mu nga mai shangun na re ai. English hku gaw, shanhte a mungdan hpe ngai tsi shamai ya na nngai, nga rai nga, heal the land, nga i, their land, heal nga gaw, tsi shamai ai rai nga, ndai hku re ai. Rai yang, ndai kaw yu dat ai shaloi, daw lahkawng rai nga. Karai Kasang sharawng awng ai hpa baw re nga shaloi, anhte galaw ra taw ai. Israela masha ni hta, anhte i shinggyim masha ni hkan galaw ra gaw, Karai Kasang a mying ningsang hpe myit gang nna lai, mying ningsang gang ai amyu gaw da, dai langai, daw yaw, dai daw, Karai Kasang a mying ningsang gang ra ai. Dai na le, Karai Kasang a mying ningsang gang nna akyu hpyi ra ai, ne, akyu hpyi shaloi nambat lahkawng myit nem nna hpyi ra ai. Ya ne fasting prayer nga KBC gaw, galaw lu, gara shani galaw rai lu, sha n sha na, akyu hpyi ai. Poi daw ngut ai hpang shani i re, i tu mara, anhte hpung woi nkau mi pyi n chye ma ai. KBC na, ngai KBC hpawng wa lawm ai shaloi, KBC dawdan manit nan nga ai, dawdan da ai. Ra hku da, hkru kru tik tik sha na hpyi na rai nga le, i kaja rai. Hkru hkru sha, hkru hkru hpyi. Rai timung, rai na zawn zawn gaw nga, kyu hpyi shara gaw ja na hpyi na rai nga. Anhte gaw shat hkru hkru sha na marawn na mung, nsen kaba timung marawn na hpyi na rai. Rai timung, Karai Kasang ra ai gaw, myit nem akyu hpyi ai i, myit shanem na hpe ra ai. Shat gam gam gaw ngai grai sha mayu timung, ngai Karai Kasang gaw i, grai mu mu mai mai sha gun rai sha, dai hpe gam nna, n sha sha Karai Kasang kaw e shabyi shanem ai shang ai ngu lu chyu ma, ra ang ai ngu ndai kaw mu lu re. Dai na nye a myi man tau let, nang Karai Kasang hpe nang kam ai hku tsun u. Ngai na myi man tau na n re, nga ni n nga na rai, gumlau na jahku nga ai, rai timung Karai Kasang gaw jahku n nga ai. Karai Kasang a myi man tau ra ai. Myi man tau ngu gaw, anhte mawk ga hku nga yang gaw, masha kabang e mi nga gaw nga ngu ga i. Dai lam hku rai na, shawng kaw sa wa ai shaloi, moi anhte kaba shaloi, gara hku rai na, lai lai. Kum na len lapu hte gara hku yawk a rai. Kata gaw hkayawk bang kau na she. Nai hpung a shi lai rai. Hpa majaw rai lai. Dai masha kaba wa myi man i tau rai. Tau ai. Ya anhte gaw, kam ai hku. Awat hkawm na, Karai Kasang a man gaw dagu n mai ai. Karai Kasang gaw, anhte gadi hpyi tim shi hkap la na matu, dai hta ahkyak ai, dai majaw shi gaw, shi a myi man tau na hpe ra ai. Mali hta hpa gaw rai tang ai, dai daw lahkawng, daw langai kaw na pye tsun ai. Tinang a n hkru ai lam kau da ma yang, n hkru n hkra lam hpe kau da ra ai. Ngai n hkru gaw hpang galaw yu law, ngai gaw grai kaja lai, ngai gaw grai myit su lai, ngai kadai hpe mung hpa n sa galaw shut ai law, ngai yubak mung n nga, i tsun chye ma ai. Ngai hpe shu sa hkra, ngai kadai hpe mung n hkra, ngai hpe sa hkra sai kaw na gaw, nanhte hpa baw da, yaw na nga. Dai gaw myen n kamsham ai ni a ga gaw, သင်ကောင်းလျှင် အကျွန်ုပ်မဆိုးပါ ngu ga rai nga. Dai gaw grai hkrit sai ga rai, grai hkrit sai ni, grai myit su ni madang rai. Rai timung, Karai Kasang gaw dai hku n re ai da. Hpa baw re da nga. Hpa baw galaw re da ta? Tinang a n hkru ai lam hpe kau da ai ra ai, kau nan kau da ai. Ngai galaw grai jaw dum ta nga, rai timung, n re ai da. Chyum laika kaw gaw, gara hku rai tsun na ta nga shaloi, nang galaw shut ai n rai, ngai galaw shut ai n rai, Adam marai de mi galaw shut ai marang hta, shinggyim masha yawng hpa baw byin mat wa ai, yubak tsip tai mat wa ai. Ndai re majaw gaw, anhte gaw Karai Kasang a man kaw shagrit shanem nna sa wa ai hta jan na gara hku n mai byin ai. Anhte amyu wunpawng sha ni gaw hpyen gasat hkrai ram gaw, Mesopotamia du hkra masha mungkan masha kadai pyi n gasat lu hpe anhte shagrip lu rai ai, n nga i? N loi re lu, ngai ngu ai rawng jang, n mai ai. Dai majaw gaw, shagrit shanem nna Karai Kasang kaw hpyi nem yang lu na, dai shaloi she da, Karai Kasang galaw ya na daw yawng, langai gaw gara hku rai ta nga, ngai kaw sumsing lamu de nna madat mara ya let, Karai Kasang madat ya na matu gaw mi na condition nga ra ai. Yawng shagrit shanem ai hte, ngai hpa n rai sai, ngai gaw yubak tsip re, ngai gaw n ging dan wa re, Karai Kasang e, ngu na i, shagrit shanem rai na, hpyi shaloi she Karai Kasang madat ya na re, da, madat ya ra ndai, hpa baw galaw na ta nga, shanhte a yubak raw dat kau ai hte, shanhte a yubak hpe raw dat kau na, na yubak, nye yubak hpe, hpyi nem ai wa a yubak hpe raw dat kau na, rai tim tawng a ngai hpa n shut ai, nga i, nang shut ai, ngai n shut ai ngu hkrai re htaw nga, ngut ai, ngut ai, dan jaw, shanhte a mungdan hpe, masum hta gaw, nga mu nga mai shanhte, shanhte a mungdan hpe tsi shamai la na, ngu ga ai. Dan jaw mungkan, ndai mungkan gaw machyi kaba hkrum taw ai. Hpa baw hte tsi timung n mai. Ndai mungkan hpe kadai madu rai? Karai Kasang madu ai. Hpa majaw Karai Kasang madu ngu tsun ai rai? Karai Kasang shi nan hpan da ai majaw shi chyu sha madu ai. Dai majaw ndai hpe shamai na mung Karai Kasang shi chyu sha tang di lu. Dai majaw gaw, anhte Karai Kasang hpe kam let, ndai hpe sa wa ga, yang jang gaw, ndai gaw shawng na daw wa, dai ni lata ta chyum daw kaw na, la na tsun ai rai sai. Shaloi gara ra hku rai nna, Karai Kasang sharawng awng ai hpa re, gara hku mungkan de gara hku du shang wa, yubak dai hpe du ga. Roma daw kaba 5 kaji 12 gaw, hti timung, dai rai nna, masha langai mi a jaw e, yubak gaw mungkan ga e shang wa nna, yubak majaw si hkrung si htan shang nang wa ai hte maren, yawng mayawng yubak kam nga ma ai majaw, masha nlang kaw e si hkrung si htan du bang wa sai. Yu, marai langai mi nga kadai rai, Adam a marang e. Nang n galaw shut ai, ngai galaw shut di pyi gaw, mi kaw na original sin Adam galaw shut ai gaw, anhte shinggyim masha yawng kaw du, yawng mayawng yubak lu nga majaw, yubak n lu kadai mung n nga sai. Dai hpe anhte yin la ra ai. Dai ngut jang, Esaia daw kaba 55 kaji 7 kaw bai yu ga. Tara nlang ai wa gaw shi a lam hpe, n hkru ai wa gaw shi a myit mang ai hku kau da nna, yawng wa hpang de yin wa u ga, shing rai yang, shi gaw dai wa hpe matsan dum na ra ai. Anhte a Karai Kasang hpang de mung yin wa u ga, shi gaw yubak hpe htum hkra raw dat kau ya na ra ai. Yubak hpe anhte n ra ai, nang ra tim n ra timung lu ai, Adam kaw na anhte lu la ai re. Dai majaw, dai hpe e, yubak lu jang hpa baw ra law, lu ga le, nga le i, hpa n dum chyami rai nna, nang yubak lu na yawng a, lu ga le, gwi gwi tsun ai nga lu, i na ga ma rai, nye na ga ma grai na ga. Arai jang gaw, yubak lu jang hpa baw, yubak a shabrai gaw, si mat lam re. Si jang ngut ai rai, ngut ai, tara law jeyang hkrum na. Shut ai wa hpe yubak law tara jeyang hkrum ai shaloi yubak lu wa hpe nga jang gaw, dam jaw ra sai gaw. Gara da dam rai ta, masha jaw ai dam hta grau Karai Kasang gaw, masha dam jaw ai gaw, gumhpraw dam, riduk dam i, dai kaw na hpa baw rai ta, htawng dan i, htawng jahkrat ai, htawng pyi kaw shata gade, shaning gade ngu nna jahtum ma gaw, prat tup htawng, dai kaw na hpa baw, si dam nga jang gaw, htawp rai sai, ngut mat sai. Rai timung, Karai Kasang gaw dai hte sha n re, dai hta grau ai hpe she dam jaw ai. Gara de rai dai dam gaw, ngarai mung, ngarai mung sa ra ai. Masha gaw ngarai mung de n lu sa shangun ai i, tsun mi gaw, ngarai mung jahkrat lu Karai Kasang shi chyu sha rai ga. Dai majaw ngarai mung gaw prat tup htani htana ngarai re ai. Dai majaw dai kaw na lawt lam gara hku n nga masai. Dai shara kaw gara hku rai ta ngai she, ngai si mayu sai law, mung ngarai hpa baw gara tsun ai ta? Gyet mung n si, wan mung n si, si mayu sai law ngu na gade hpyi timung, mai si, prat tup nga jang, htani htana nga jang gaw, n mai si sa gaw, dai gaw i kam rawng nga ai, kadai sa mayu, ngai sa mayu nga ta sharawt ni nga ai, kadai n nga. Dai kaw na rai timung, n kam sa timung, anhte gaw i sa ra. Taw hkra dai hku nga jang, hkye la na matu i ra ai. Dai majaw hkye la matu n ngu ra ai re. Dai majaw hkye la matu hpe tam ai shaloi, anhte gaw myit nem akyu hpyi hte anhte tam ra, ndai hku re. Zakari laika daw kaba 1 kaji 4 kaw e, Karai Kasang mung, shi hpang de kayin wa na sha ra ai i, myit malai lu na, Karai Kasang hpang de kayin na sha ra ai, dai gaw ma bai htu ga. Tsunawng tu a hkup ai Yehowa ning nga ai. Nanhte a n hkru n hkra ai lam hte n shawk ai lalan kau da nna, ngai hpang de wa marit, nga nna moi na myihtoi ni tsun jahtau timung, nye a ga na la, n na la ai hte, nye a lam n madat hkraw ai, nanhte a nsi nwa ni zawn hkum rai mi, nga nna Yehowa tsun ai. Chyi woi chyi wa ni gaw Karai Kasang a ga tsun ai i, Karai Kasang, nanhte myit malai lu mu, n hkru n hkra hkum galaw, myit ma shim myit, ngai hpang de kayin wa mi, ngai kaw du wa mi, ngu na myit malai lu ai ngu ai lachyum gaw, Repentance ngu re English gaw. Repentance ngu ai lachyum gaw, the real repentance is the turning from sin and turning unto the Lord God. Hpa da? Yawng chyawm lung ngut sai ni hkrai rim chyawm yawng chye sai le i. Myit mung gaw anhte English gaw gade ning lung ai rai. Yawng chyik gaw 10 ning 10 i lung ai rai. Lung sai. Rim jaw gaw, yawng chye chyalu rim jaw gaw. Jet ai myit malai lu ai lam ngu gaw, yubak kaw na e, nhtang wa nna, myit malai lu na, kayin wa nna, degree 108 hti i, kayin wa nna, dai kaw sha tsap nan taw hku n re sha, Karai Kasang hpang de du hkra sa wa ra ai da. Ndai gaw the real repentance ngu jet ai myit malai. Dai hpe, nanhte na ji woi ji wa ni hte, dai hku di mu, ngu na mung, Israela masha ni Karai Kasang lata la nga tung, Karai Kasang ga madat mungkan de hkrai hkrai, mungkan de hkrai hkrai yawng nang mat ai majaw, shanhte hpe galai shai hkung na ai. Rai timung, n madat ma ai. Dai zawn rai nna, hkum galaw mu, madat mu, ngu lachyum rai. Moi nanhte ji woi ji wa ni tsun ai ga hpe n madat ma ai Israela masha ni rai timung, dai ni gaw madat mu, chyeju lu na matu, ngai hpang de gyi wa mu, Karai Kasang tsun ai ga hpe madat ga nga ai. Dai ni anhte masha law law tsun ai shaloi, jawng ma ni pyi gaw, jawng sara sarama ni rai, Sunday school sarama ni mung, tinang shanen ma ni ga madat na hpe i ra, ra ai. Sunday school n sharin yu ni gaw chye yang chye chye na, i rai. Jawng sarama ni gaw grai chye gaw, ndai, nang wa ni, sarama nang ba nang ja ni i, sarama ja bawk nga ni, jawng sarama ni hkrai nga gaw, grai sharin jang, tinang ga madat jang gaw, grai pyaw, Karai Kasang dai hku sha rai na rai. Karai Kasang hkum galaw yaw nga tsun ai hpe, naw shanang na galaw jang, grau hkam sha rai. Kanu kawa tai ni la, sara sarama tai lu ne, i pyaw, dai ma hpe gara hku byin yu rai, byin mai yang gaw, na manai da na zawn, hpa baw naw rai, kan hpyi manai ya na zawn, ngai, ngai i tsun ma rai. Hpa majaw rai, ga n madat ai. Dan jaw Karai Kasang mung dai hku sha rai na rai. Hpa majaw Israela masha ni daram tsinyam hkrum ai rai. Mungkan ting n ju ai rai. Hpa majaw rai. Shanhte gaw Karai Kasang lata la ai rai, chyeju lu ai amyu rai nga jang ai, shanhte hpe malawn masham ai, n ju n dawng ai. Jahtum gaw loi di htum ai gaw, malawn masham ai gaw, gara kaw na sa ta, gumlau nat kaw na sa re majaw, gumlau nat hpang hkan ai ni gaw, gumlau a ga madat ai rai. Dai majaw, gumlau nat a ga madat jang gaw, Karai Kasang hpe n ju ai. Israela masha ni kaw na lu da ai, anhte hpa baw lu ai rai. Ndai Chyum laika lai, Israela masha ni hpe Karai Kasang hpaw madun ai mungga nga ai. Dai majaw, shanhte hpe hpaw madun ai Karai Kasang gaw, Israela ni hpe shamyit kau sai nga jang, Karai Kasang n nga ngu de sa mayu ga re, Karai Kasang hpe shakrip mayu ga re. Dai majaw gaw, Karai gade ram shakrip mayu timung gaw, n lu ai. Hpa majaw Israela gaw, jam jau hkrum jang, Karai Kasang e, hkye la rit law bai nga. Ya hkring gaw, nga mu nga mai wa jang gaw, hpa baw rai ta? Kawng hte i, du pyi gaw, lamu kanoi du hkra hkra rai na i, shalun la na hku rai na hkaw. Shanhte gaw hkrit mung hkrit ai, i hkrat ai rai. Ya mungkan gaw nanhte yu yu lai. Jewish ni i hpe e, wan kru hpe sat ai gaw Hitler hpa majaw sat ai. Hitler hpa baw rai, shi Muslim re i? Hpa baw rai. Hitler gaw Hkristan da yaw, Hkristan re. Hpa baw rai. Anhte gaw hpa baw rai. Hkristan. Anhte hpan re. Mying gun Hkristan hte n rai. I rai. Dai majaw Jewish ni gaw Hkristan ni hpe n ju wa nga, dai rai nga. Dai rai sa. Marai gade sat kau ai, wan 600 ting hpe sat kau ai. Anhte myu wunpawng sha ni wan ngai pyi n du ai, yawng sat shu kau. Dai wa i Hkristan kaja, i kaja ai. Dai majaw, hpa baw rai ta, dai hpe shamyit kau mi wa. shanhte mungdan gaw da, Jewish ni gaw, Jew ni gaw, manam hku sa nga rai timung, sahte kunming lamu tsun ga nga wa, mahkra kumni madu hpang madu ai gumhpraw mahkra gaw kadai kaw sha rai mat ai? Jew ni kaw sha du mat rai jang, mungdan madu ni gaw n chyam chyam sha ra i rai. Shaloi i pyaw, dai hku byin wa, masha ni manawn hkra, n dang i sat kau mayu hkra, manawn hkra nan Karai Kasang shaman chyeju daw yu. Ya mung dai hku sat chyaru kau timung, ya gade naw nga ai rai. Kachyi sha naw nga timung, bai pru, prat pru wa gaw hpa baw bai rai ta? Mungkan kaw sahte dik htum, nanhte mungkan kaw na sahte dik htum ai ngu gaw e, i, YouTube hkan e dik bang dat yu. Malawng maga ngu na kadai ni sha, Jew sha i? Sahte kaba ya gumhpraw lu di kadai re? Elon Musk nga ai. Dai ma Jews re. Bill Gates nga gaw kadai re? Jews re. Zuckerberg nga gaw Jew. Ha, baw baw nga mahkra shanhte i gumhpraw lu dik htum ai nga ni, shanhte shada mung shagrip ai. George Soros nga sahte kaba gaw Liberal Group de sa na ai, dai maga hpe gumhpraw shachyaw shangun, hpa baw e, n jaw n ang galaw ni maga de dai, tawng chyan shangun, galaw shan e. Rai timung, tsun yu gaw, dai ni gaw, anhte amyu wunpawng sha ni n law si ai. Karai Kasang a man gaw n law rai timung, anhte gaja ngu na n mai myit sai. Dai majaw, anhte gaw Karai Kasang ra hku galaw na matu gaw, hpa baw rai ta, anhte gaw yubak lu ni re ngu na myit dum na, anhte a yubak mara hpe madun nem ga yang, dai ngai Yawhan daw ba 1 kaji 9 gaw, anhte a yubak hpe madun nem jang she, raw dat kau ya na hte, n dingman lam lang hte hta na san seng myit ga, shi kangka nga ai hte maren dinghpring ai wa rai nga ai. Dai majaw shi kaw du sha anhte shagrit shanem na shut sai law, anhte gaw yubak lu ni rai law, Karai Kasang a matsan dum na rit ngu na grit nem ai hte rai na, Karai Kasang kaw e shagrit shanem na le, grit nem mat ai hku n rai sha, shagrit shanem na, akyu hpyi tawngban ai dai gaw Karai Kasang sharawt la na re, da. Dai majaw Karai Kasang ra ai gaw, Mawshe hpe e bai tsun ai, Israela masha ni hpe mung bai tsun ai gaw, nai pru mat wa ai laika daw ba 15 kaji 26 gaw, shi gaw na a Karai Kasang Yehowa a nsen hpe nang atsing ayang madat nna da gaw, Yehowa Karai Kasang nsen hpe sha madat u, da. Shi a man e dingman ai hku galaw ndai hte, shi hkang da mada hpe nang madat mara nna, shi a ga matsun nlang hte hpe hkan nang n yang gaw, Egutu masha ni hta ngai shakap ai ana ahkya langai mi mung nang hta shakap na n rai, ngai gaw nang hpe shamai ai Yehowa rai nga ai. Yu, Egutu masha ni, Egutu mung kaw na Israela masha ni hpe woi shapraw wa ai, Egutu ni n kamsham myit rai gaw, dai majaw gaw, Israela masha ni pru wa na Mawshe woi shapraw re ai gaw mung, zingri n rai, zingri wut dik sai, shaloi gaw hpa baw galaw rai, shanhte hpe ana zingri shakap ai. Rai timung, Karai Kasang a ga madat ai, atsam sha i Yehowa a ga hpe atsing ayang da, jahkring sha madat ai n re, npawt kaw na dung hkrai madat ai, shi a man e dingman ai hku hkan ai rai yang da yaw, shi hkang da ai ga hpe nang madat mara yang gaw, Karai Kasang hpa baw rai na rai, awn ai wa nye ga madat ai nga jang, matsan dum na re ai. Ga madat ai wa hpe matsan dum ai. Ga shadawn ga madat ai sha na tawng jan taw nga hpe ahkying adup taw nga shaloi, anhte gara hku mu ai na yu ai ni le? Kadu htau n nga ai. Naw hkye lu, naw hkye lu nga pyi naw tsun ai, i tsun. Mana maka myit n su hku galaw taw nga wa hpe, ga madat ai, n jaw nga jang, naw shagrip gaw dai hku myit ba n ai, dai hku re ba nga. Rai timung, dai shaloi madat mara sai nga jang gaw, hpa baw rai ta? Shi hpa baw rai na? Shi gaw matsan dum na re ta? Ne, shi matsan dum ai re majaw gaw, Egutu amyu masha ni gaw, yaw ga, machyi kaba shabyin ai hpe pyaw, nanhte gaw kachyi ning hkra chyu na, lachyum kaw yawng mayawng hpe control la gaw, Karai Kasang shi chyu sha re. Yoga hpe mung Karai Kasang kaw n hkru galaw. Dai majaw, Karai Kasang ahkang n jaw yang hpa n byin. Dai majaw, Karai Kasang a ga madat nna anhte numsha ni lawt u ga. Dai majaw, anhte a mungdan machyi taw ai, anhte a dinghku machyi taw ai. Ya mungdan machyi ngu tsun dat ai shaloi, yaw, mungdan wa hpa baw de gaw kap da ai, dinghku law law hte gaw kap da ai rai. Manmaw mare gaw, nta law law hte, dinghku law law hte de gaw kap da ai rai. Dai kaw yawng bawm jahkrat kau sai nga jang gaw, nta n nga masai lai. Tai nta kaba pa re rai nga ai, hkrit hkra hkra re, yawng pyaw. I machyi rai, lamu ga mung machyi taw sai, dinghku mung machyi taw ai, ndai masha ma machyi taw ai, dai kaw e masha nan galaw shut ai, galaw shapraw ai, man-made disease nga, dai mung gaw galaw nga, ndai zawn e byin taw nga sai ram jaw gaw, anhte galaw lu na, ndai kaw lawt lu na lam gaw kaga gaw n nga sai. Anhte hpa baw galaw ra ta nga, anhte shut saga ai, ngu na amyu ting yawng hte i, Htawra nan anhte Esta labau kaw yu shaloi mung, hpa baw shet lusha gam na akyu woi hpyi ndai, shaloi she Karai Kasang madat ya nna e, shalawt la ndai hpe mung, dai hpe mung one of the Holocaust ngu na tsun ma ai. Dai hku re. Dai mi Purim ngu ai poi e galaw gaw, dai sat chyaru na kaw na shalawt la ngu re, Israel lam shan dagu galaw taw nga ma ai. Dai ni, anhte TBC nawku hpung ma, Elon mayu rai. Ya nang gaw nawku Htingnu, dai ni chyawm gaw, hkrak sha rai e, no, n chyat hti lai, lapran kaw rim jaw rai. Poi daw shani ndai chyat mat rai na e, dung pyi nu dung gaw du mat ai. Dai jang anhte nawku Htingnu lu na matu mung, akyu mung gai hpyi ai. Hpyi timung anhte lu sai i? N lu shi ai rai majaw gaw, Karai Kasang gaw, anhte ga n na ya sa mai ngu myit ai. Karai Kasang gaw i hkrang na rai. Rai timung shi bungli n shabyin shi. Rai jang hpa baw naw ra na rai. Dai ni na la hte maren Israela masha ni hpe, anhte a yubak hpe madun nem ra ai, nga i, myit nem ai hte shagrit shanem na e, myit shagrit shanem na Karai Kasang gaw hpyi nem tawngban da ai. Shaloi Karai Kasang gaw madat ya na. Ya nau na yang hpun sin ni gaw, TBC nawku hpung de gaw kap ai kating ni tai rai sa ta aw, 25 ning matu hkrum sa na re. Shaloi, anhte hpa baw galaw ra na rai? Myit nem akyu hpyi lam galaw na. Chyum laika gaw, myit nem akyu hpyi ngu shaloi gaw, hpa baw gara hku rai ta? Masha ni shut ai yu, tinang hpe shut ai hpe, tinang gaw hpa baw ta? Raw kau ai hte maren, dai hku raw dat jang she Karai Kasang gaw anhte a mara hpe raw na nga i? Anhte a mara hpe mung raw ya mi law ngu tsun ai le. Rai timung, anhte gaw, nga hte maren, dai majaw gaw, ndai kaw e, raw na matu anhte gaw chyeju shakawn ai Jubili poi nga ni galaw ai. Ya anhte myu sha ni rawt jat wa ai Jubili poi, nang sara kaba ni gaw chye, gara kaw na re ta nga. Anhte moi prat kaw na, anhte buga kaw e dungseng i rawng ai rai, rawng sai. Ja ma rawng taw hka, n chye ai. Ja kata de ja rawng taw nga gaw, anhte kunghkung hkum na nga taw, n chye htu shaw sha. Lungseng grai rawng taw, n chye htu shaw sha, n paw hkrum. Rai timung, 1977 ning jaw poi nga ai. Ating Karai Kasang hpe shakawn na galaw dat ai shaloi, hkalup hkam ai, myit malai hkalup hkam ai marai gade rai. 6214 gade rai. 6214, myit malai hkalup hkam. Dai gaw nanhte na hpung ma dai gaw hkam lawm ai rai. Yu, shaloi gara hku rai. Dai ngut ai hpang she, htaw, hka mung de e hpa baw byin ai. Yu li hku ni byin shangun rai na ya, dai ni yan yu wa ai hte gaw, hpa baw byin ai ta nga. Taw, gara hpa n chye sha, gara de n chye galaw rai jang she, pyi mung mai galaw yu ai yawng sha gaw se gaw, dai jang Hpakan de lung ai kaw na, ya hka hku masha ni hpa baw byin ai, lauban byin wa ndai. Moi n kaw nga sai lai. Hpa majaw n shapraw ya? Ya ndai lam re lu, dai majaw gaw, dai lam mahkra, ya Manmaw ga de na nga ai, ya sara kaba Manmaw ga de na re majaw ngai, n jaw ai, jaw ai, n bai shi san na ga yaw. Kaya jang lagu san na ga, sara daw hpang tsun ai jaw n jaw. Hpa gaw tsun ai ta? Mungga hkran buga hpung nga nna nga ma ai. Dai gaw e, mungga hkran buga hpung gaw, sara kaba Robert e sa wa ai shaloi damya hkap tai ai. Ngai dai damya tai sara gaw ngai du sai. Yaw, nambat langai hkalup hkam ai Murray Smith hkalup hkam ai bum wa kaw na i, dai mung dai mungga hkran gaw rai sa. Prang kadung hte e, ndai hpakawn nga lapran kaw, hpa masa kaw nga kun i, loi mi sha re hpu hpu dai kaw e, damya hkap tai ai. Shaloi gaw, British shadu na le shan hpaw, shadu na sa tai yang she, ndai missionary she re ngu chye jang she, gumra mung kashum na rai hku nga. Shaloi gumra bai shut sai law ngu na, gumra dun sa na e, bai sa jaw rai jang gaw, ram sai, n ra sai, matsan maidang dung kau sai majaw, n la sai, ngu ta. Ina ga ma ya. Dai kaw na gaw, bum wa kaw nambat langai, anhte amyu sha ni kaw marai gade na aw, sanit hkalup hkam ai nambat langai hpung shang wa ai shara rai ti pyi gaw, masha kaba pru i? N pru. Gade shakut timung n pru. Hpa majaw rai? Karai Kasang a magam bun ni hpe shut kau sa gaw, shaloi e, shanhte myit dum, masha kaja mu kaja, n pru wa sa, rai jang e, 50 ning chyu di gaw i ja. Sasana shang 50 ning kaw she, bau ni hte rana, ting i, bau hte rana Karai Kasang kaw e shut sai law, Manmaw kaw galaw sa ma ai, gara wa ra wa, dai kaw galaw rai shaloi gaw, Karai Kasang kaw hpyi nem tawng ban rai shaloi, Jubili galaw, 50 ning nga hpa wa rai, Jubili, Jubili poi galaw kaw na she, hpang daw hta e, dai mungga hkran ngu ai lai, maga de na masha kaba ni pru wa ai lai. Dai maga de na kadai dai rai chyu chyu, sara kaba Awng La nga tsun ai, sara kaba Maran Yaw ni, sara La Myen mung dai maga de na jahkan dap de na rai wa yu. E rai, nanhte jahkan dap, i du ga, jahkan gai law nga. Dai hku re, dai majaw anhte nang kaw e myit ai lam, galaw sa wa na lam law law nga ai. Kyu ba grai hpyi sai, Karai Kasang kaw gaw hkrang sai, rai timung Karai Kasang kungli n galaw shi ai. Hpa baw rai, anhte nawku htingnu ra ai, i ra? Hpa baw galaw na matu nawku htingnu gaw, Karai Kasang hpe nawku na matu gaw rai. Rai timung, Karai Kasang dai hpe n ra ai, ra sharawng ai, ra na sha rai, rai timung, n jaw shi ai, hpa majaw rai? Anhte yubak hpe hpyi nem nna, myit nem akyu hpyi nna, Karai Kasang kaw naw si shang ra na, 25 ning gaw anhte Jubili a ka-ang hkup rai nga ai, 50 ning a ka-ang hkup, Jubili kaji lai i, rai sai nga, gumhpraw Jubili nga ai, anhte galaw na. Dai ahkyak gaw, Karai Kasang kaw shut hpyit ai yubak hpe mara hpyi nem nna e, Karai Kasang kaw si shang na, ahkyak ai. Ya hkyen lajang taw nga ai re. Hpung kawmti ni galaw na re, ngu de ngu ai. Hpung kawmti ni sha chyeju lu yang, nanhte i myit ting? Nang ngai gaw i ra ai, ra ai, dai majaw yawng nan anhte de gaw hkyen ga, ndai a ahkyak du htum re. Ndai ngut ai hpang dai shaning i, nang gaw anhte gaw July shata gaw galaw ra, i rai? Dai kaw na e November, December kaw gaw KBC mungkan kaw e jaw ja Jubili galaw na, jaw ja Jubili nga i na ga, jaw nga gaw hpa gaw rai, latsa hpe tsun ai. Ya anhte hkungran poi kaw e ngai primary counseling galaw shaloi jaw nga hpa gaw rai ta? N chye. Jaw nga n chye. Ndai latsa hpe tsun ai re ai ngu tsun chye ai. Oh. Ga shadawn tsun ai yaw, jaw poi ngu gaw latsa ning poi re ngu, dai majaw jaw ngu. Prat tup jaw lup ngu hpe gara hku re ai nga, n chye n rai. Prat tup jaw lup nga, jaw lup nga gaw, prat tup nga gaw chye na sai. Chyu lu nga hpa rai, latsa ning kaw lut du shang wa hkra i, asak lu na ngu hpe, chye na. Dai majaw jaw ja Jubilee, KBC mungkan ting bai galaw na re, nawng nang pa kaw sha i, bai galaw na re, dai de mung shang nga. Dai majaw gaw, ndai lam hte seng nna e, anhte galaw sa wa re majaw gaw, ahkyak dik htum ai gaw, tinang a shut hpyit ai yubak mara hpe shi nang tawngban nna, chye timung n chye timung, Adam Ewa kaw na dai ni du hkra anhte shinggyim masha kaw yubak yu wa mahkra hpe shi nang tawngban let i, galaw shut ai, n galaw shut mahkra hpe hpyi nem nna Karai Kasang hpang de sit shang sa wa shaloi, chyeju mana maka i, kaba chyeju hte rai nna, anhte grau nna magawn la lu na shi aten taw re, ndai hpe anhte hkyen lajang ga, nambat langai gaw myit masin chyawm hkyen ra ai. Dai rai she, tatut mung anhte hkrang shapraw nna sa wa ga, dai majaw gaw, anhte a mungdan hpe tsi shamai na mung ra ai ga ai, anhte a mungdan hpa baw rai na rai, nga mu nga mai na matu mung anhte ra ga ai, tinang dum tam, dinghku hku na mung nga mu nga mai mayu ai ni i lawm ai rai, lawm ai yawng hte lawm ai majaw, ndai hpe anhte tatut hkrang shapraw nna sa wa ga, ya lawm ra mi lu sai rim jaw gaw, kadai n sa jahkring timung ndai hte gaw, hkring sa na re ai, dai hkring gaw sara, nanhte na hpung tara hkaw nau galu ai nga na, nna nga tsang na, chyeju kaba sai, mungga ndai hkam la ni yawng a ntsa hta Karai Kasang a chyeju hpring sha nga mu ga law.